Newar Language Learning, Chapter 43, Colors. Number 1, black. हाकु, हाकु। Number 2, blue. वँचु, वँचु। Number 3, brown. सियु, सियु। Number 4, red. ह्याउँ, ह्याउँ। Number 5, green. वाउँ। Number 6, grey. भुयु, भुयु। Number 7, white. तुयु, तुयु। Number 8, yellow. म्हासु, म्हासु। Thank you for watching. सुभाय्।